bangekho mgangathweni abahlali bakuCentane. Kuvakaliswe ukuba ingxaki zase-Afrika zidinga isisombululo zama-Afrika. I-Cape Town Spurs iqale kakuhle kwimidlalo yokuzibekela indawo kwi-DStv Premiership ngokubetha i-Casric Stars inqaku elinye kwimbali yesikhova. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo i-DTT nankuvile sinilungiselele wona ngokuhlwa. Abahlali bakuCentane eMpuma Koloni batyhola urhulumente ngokungabi nankathalo kwindlela zabo okusemva kokuba kubhubhe abantu abathathu ngethuba beweli kwibhlorho ebiphuphuma kwiveki ezimbalwa ezidlulileyo. Intatheli yethu uLwandile Mbulala utyelelele ngingqi waze wafaka le ngxelo. Indlela ephakathi koCentane nesibhedlele ithafa lofefe ibaluleke kakhulu kulo mmandla. Bekwaliqela abantu abaphulukana nobomi besebenzisa yona. Kwiveki nje ezimbalwa ezigqithileyo kusweleke abantu abathathu bewela le bhlorho. Ndithe xa bendiwela apha kule veki phela ngecawe ndafika imoto emke namanzi umuntu eshabela apha ebhlorhweni. Yaba intlungu enkulu kum leyo. Emveni kwesikole basinokwazi uhlala kunje. Le ndlela ibaluleke kakhulu ukuthi lo mzila lo because zonke ilali zakuCentane, zonke i-resorts zilapha kuCentane, zonke zixhomekeke kule ndlela. Sibhedlele silapha kule ndlela. Nezikolo ke ezi bhlorho zenziwa kwiminyaka yo-1940. Izithuthi zikaxakeka zikwasebenzisa le ndlela. Le ndlela lena sithetha ngayo ngoku yilaa ndlela le kwakuwe khona ibhasi apha. Njengoba ngoku kufumaneka kusweleka abantu bokugqibela bale veki pheleyo. Indlela lena ngokulwazi bethu ekwakuthiwe seyadizayina already. Mna ndazalwa ngo-1960 kodwa andizazi uba ndazalwa sezikhona. Bathi abantu zenziwa ngo-1943 sasingekho elo xesha thina. Yiyo le nto zibokoboko zinje. Isebe lezothutho liceba ukuzilungisa ezi ndlela. Izicwangciso zokulungiswa ngale ndlela sele zipha. Uyakhumbula uba ngaba nale ndlela ibithe yafakwa sisithili njengenxalenye yezo ndlela bezithe zachatshazelwa. Yiloo nto ke ithe yafumana ukuhoywa. Uluntu lakuCentane lumemelela kurhulumente awujongisise umba wendlela nanjengoko ukwisimo esimaxongo. NdinguLwandile Mbulali kuCentane. Umpexeshi we-ANC epalamente unkosikazi Phemi Majodina uzikhabile izityholo zokuba uzame ukufumana imali ngondlela mnyama kumkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uAdvocate Busisiwe Mkhwebane ukuze kuqhutywe uphando lweSection 194 lokufumanisa ukuba lo mkhuseli woluntu kulungele kusini na ukubamba esi sikhundla. Unkosikazi Phemi Majodina, umphathiswa weCabinet uThina Joemat-Pettersson kunye nosihlalo ochophele uphando lweSection 194 umnumzana Qubudile Tyantyi babalulwe njengabanye babantu abazame ukufumana imali ngondlela mnyama kumkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo Advocate Busisiwe Mkhwebane. Kuvulwe ityala ngalomba. OkaMajodina uthi akanalwazi kwaphela ngezi zityholo kwaye uvakalise ukuba lomba uza kuwuphakamela. I've not been called by any police. I don't even know when this thing has happened, but I'm looking forward. I think in future, the South African journalists, they must balance the story. They must balance the story. In fact, journalists are taking us for granted that we have never sued them, and I'm going to sue Mzilikazi. I mean, dragging my name on something that I don't even sit in that committee. And this is not for the first time by South African journalists. When this committee started its work, there was an article that I've bribed ANC members with $1 million that they must find Mkhwebane guilty. That was when the committee was about to start. What I did was to call ANC members who were supposed to serve in that committee to say, this is what the process is going to look like. This is how
you are going to follow the process up as per the mandate. But in the media, it was reported that I bribed them. How do you bribe people who are on a fact-finding mission? So today, it's me now who want to end this case of Ukufumana. I mean, how is that possible? How is that possible? Oh no, oh no. You know, this cheap, low, destructive reporting is just not on. Kusenjalo umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo Advocate Busisiwe Mkhwebane akafumanekanga ukuba phefumle ngalomba. Wayesaya kuba ngumongameli waseMzantsi Afrika uThabo Mbeki uthi lixesha lokuba umbutho wesisi Thabo Mbeki iqinisekise ukuba isifundo sosuku lwama-Afrika sidluliselwe kumanye amazwe. Esi sifundo sosuku lwama-Afrika ngokuququzelelwa nguThabo Mbeki beseseshumi-13 yaye besigqithiswa ngunjingalwazi Siba Grovogi eConakry eGuinea. Ukukuza kwixesha inkqubo yorhulumente yamazwe ngamazwe ijamelene nemingeni. Uvakalise uvuyo wayesaya kuba ngumongameli waseMzantsi Afrika uThabo Mbeki ukuba unjingalwazi Grovogi waseGuinea ezogqithisa isifundo sosuku lwama-Afrika. We are very, very glad that we have him, Professor Grovogi, a Guinean, to talk to us today, to deliver to talk for us today, the Africa Day lecture. And I'm sure he will speak as much with such honesty about our continent. It is important that we keep on engaging. It is important because we cannot realize this whole issue of having African solutions for African problems if we are far from. Unozakuzaku waseMzantsi Afrika ukwelaseGuinea ubunqangazile ubudlelwane baseGuinea naseMzantsi njengobusuka kumantsintsi nanjengoko ngexesha lengcinezelo amaqhawe afana noba uNelson Mandela aye afumana uqeqesho kweli. Ubalulene eqala lemvumi uMiriam Makeba ukuba wafumana ikhaya kwelaseGuinea ngexesha lokubhaca kwakhe yaye wachubela abemi beli ngobugcisa efundisa ngokubaluleka kwenkcubeko. Uthe asinokubakho izisombululo zama-Afrika ukuba we have to try to solve things from the African perspective as well, and which is sometimes very pain. We don't leave others to solve our issues when we can do it. Unjingalwazi Grovogi uvakalise ukuba ubulumko nemveli yama-Afrika ukusukela ntlandlolo ziyaveza ukuba kumele kunqutyaniswe intloko ngezisombululo zamashwangusha ombethe iAfrika. Uthe noxa engathi mawafulathelwe amazwe asentshona kodwa akumelanga ayekwe asombulule ingxaki ze-Afrika ibe inako ngoba imibhodamo efana neseMali neseBurkina Faso yimiqobo yase-Afrika emele ukugqalwa ngokwengqiqo yama-Afrika. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kwalapha ezindabeni abonakala esehla amanani ezigulane ezibonakalisa impawu ezingephi kuya kwezinobuzaza zesifo sotyatyazo eHammanskraal ePitoli kwiphondo laseGauteng. Kodwa masiqale evenkileni. Samkile kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithemba. Abahlali bakuCentane eMpuma Koloni batyhola urhulumente ngokungakhathaleli indlela zabo nalapho oko kukhokelele kubeni kude kubhubha abantu abathathu bewela ibhulorho ebiphuphuma kwiiveki ezimbalwa ezidlulileyo bebehamba kwindlela ephakathi kwesibhedlele saseThafalofefe besiya kuCentane. Kwaloo ndlela yasuba imiphefumlo yabantu abangama-25 kwintlekele yebhasi ngo-2020. Kulindeleka ukuba inkundla kamantyi yaseBloemfontein iwise isigwebo ngomso kwisicelo sebheyili sabatyholwa abahlanu kwityala lokuqhwesha ukaThabo Bester. Kusenjalo igqwetha likaThabo Bester licacise malunga nesazisi sakhe. I think if you recall, the basis of the application was, or rather the submission, was that if there is any form of documentation that would indeed confirm that the person before court is indeed Mr. Bester. But it tells you that at a time, or if I may put it this way, at a time the identity document was not there. It only came after. So we wanted to really affirm and want some sort of satisfaction insofar as information or other documentation is concerned.
Abonakalisa ukwehla amanani ezigulane ezibonakalisa iimpawu zesifo zotyatyazo Hammanskraal xa kuthelekiswa neveki ephelileyo apho amanani osuleleko ebexhomile. Oku ngokutsho kwegqiza lenkonzo zempilo elizinze kwikliniki emiswe ngokukhethekileyo Hammanskraal. Bathi isizathu sokwehla kwamanani abahlali bayalisabela ikhwelo lokugcina ucoceko. Kunjalo bantingile ku-23 abantu abaginywe sesi sifo kulaa mmandla abemnye eFreystata. Yilo mbinana yabantu bamana kuyakunyathela kule kliniki emiselwe kunyanga izigulana ezineempawu zekholera eHammanskraal. Yamiselwa kunyanga izigulana ezineempawu ezingephi kuya kwezo zinobuzaza zekholera. One of the tents is for a waiting area of the patient. When they are coming in, they are waited. And then the second tent is where it's a triage area. And then we've got another tent that is for treatment and another one is for the storage. Nakubeni entingele kumashumi amabini nesithathu amanani obhubhane. Kodwa amagosa esebe lezempilo akholelwa ukuba abahlali balisabele ikhwelo lokugcina ucoceko nokupilisa amanzi. Looking at the numbers as compared to last week, the numbers are decreasing. Iintsapho eziphansi kwelifu elimnyama sele liqalile ngale mpelaveki ukungcwaba abantu bazo abathe basutywa kukufa ngenxa yesi sifo. Abahlali bavakalise ukuxola kukwehla kwamanani ezigulane. I'm so glad that the number of cholera are decreasing. It shows that people are listening to the instructions. I'm glad that the government is taking the step on this crisis that we have. Kwezi ntsuku zimbalwa zizayo, umongameli welizwe umnumzana Cyril Ramaphosa kulindeleke atyelele lo mmandla waseHammanskraal. Isebe lamanzi nogutyulo likazwelonke lisungule iqela elisekelo ukujongana nelindle kwiphondo lasentshona koloni ngenjongo yokukhawulelana nomsebenzi osemva kwelicandelo ngo-2030. Ingxelo ye-Green Drop ivakalise ukuba amaziko okucoca amanzi angaphaya komyingo ngama-30 akwime maxongo kweli phondo lasentshona koloni. Eli qela lisekiweyo lizokuba nabasemagunyeni kwiinkonzo zamanzi njengosodolophu bomasipala nosekela babo, iingcali zobuchwepheshe, imibutho yenkonzo zasekuhlaleni nabezempilo abaqeqeshekileyo. Ngokoxwebhu olujonge uphuhliso eMzantsi Afrika, i-National Development Plan, bajolise ekutheni ngo-2030 wonke ubani abe nezindlu zangasese ezigunxulwayo. Kodwa iindawo ezininzi kweli lizwe azikabi nazo iindawo zelindle ezisemgangathweni. Iphondo lentshona koloni liphala phambili ngomnyinge wama-94 kubantu abafikelelayo kweziseko zelindle. Kodwa ukukhula kwendawo zogobityholo kusengumngeni. Through the task team, we want to make sure that there's integrated planning and coordination of our activities to achieve the 2030 deadline. Abathathi nxaxheba apha bequka imibutho engekho phantsi korhulumente bathi umnqwazi awuqini kwezinkcukacha manani zithiwe thaca lisebe apha. Sisenabantu abahlala ezilokishini abangenayo toilet. Ize baye ngasese funeka baye emilanjeni okanye bathathe iplastiki bazikhulule. Lo plastic iphinde ichithwe phi? Iphinde ichithwe emlanjeni. La mlambo kusekwa nglo mlambo uyi-1 abantwana badlala kuye. Unobangela wokungcola ngokweenkcukacha eziqokelelwe lisebe zisuka koomasipala abohlukeneyo kususela kungacocwa kwezitishi zelindle, ukungananzwa kweendawo ezicola amanzi nokunqongophala kwemali. Abanye abathathi inxaxheba bebekhona banjengeedyunivesithi bajonge ukuza nobuxhakaxhaka ukusombulula lenyewe. Within the STARS team, we're trying to find a closer link to see how we can make some of those solutions a reality. Athule joka kwiindaba ze-SABC ndisevostile. Iinkokheli zemveli zothulela umnqwazi ngegalelo lazo kwinkululeko yama-Afrika. Iingcali zembali nesebe lezobugcisa nenkcubeko eMpuma Koloni batyelele kwingcwaba likakumkani uNgqika. uKumkani uNgqika nguyise kakumkani uSandile kunye nenkosana uMaqoma. Olu tyelelo yinxalenye yemibhiyozo yale nyanga yama-Afrika. Zimfazwe ezilithoba ezathatha iminyaka esondele kwikhulu nalapho abantu abamnyama babesilwa bekhusela umhlaba kunye nemfuyo yabo kumakoloniyali nawayefuna ukuhlutha ubutyebi babantu abantsundu. uKumkani uNgqika noKumkani uSandile kunye nenkosana uMaqoma badlala indima enkulu bekhusela umhlaba wabo kulamakoloniyali.
esesithathu sikhunjulwe ngemisebenzi yaso. Unyaka subekele ecaleni ukuze siqalasele indima edlalwe zinkosi. Kuba lo siyaqonda inkululeko le uyilwelwe nazo ezopolitiki kodwa ayiqala ngapha. Inkululeko yaqala ulwelwa zinkosi. Ingcali kwezembali zikholelwa ukuba abantu abaninzi abamnyama basatsala nzima ngenxa yenkqubo yobukoloniyali. Inkosi nabantu bathethathethane, bathethe ngazwinye, bavane, babonisane. Ukwenzela into baxa beyinyusa lento besiya ngasentla kube kuvuwana. Ngoba yona ngxaki siba nayo ngoku yomhlaba into ba kuye kubekho ungaboni ngasonye kwalapha kwabantu babangumhlaba. Uba ngaba sinoke silungisele masolotya, into yomhlaba ingalungiseka kubukhulu becala. Urhulumente wephondo uza kuthetha nabo babandakanyekayo khona ukuze kuguqulwe amangcwaba ukuba abezindawo zamagugu. Ndingulubabalo Data kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Ombondo sihlanjiwe bebhola ekhatywayo kweli loMzantsi Afrika baza kuthwajize ngembasa kumsitho oza kubanjwa kubuxhakaxhaka bonxibelelwano noza kusasazwa ngqo ku-SABC 1. Lo msitho uyaqala ngentsimbi yesibhozo ngokuhlwanje. Okanti abantu baphefumle kwikhasi lethu leWhatsApp ngemidlalo yeplayoffs namawonga DStv Premiership. Msasazi elona qela elizawuphumelela iplayoffs liqela elizimiseleyo. Ngoba kule sizini ezayo sifuna amaqela aqinile pha ngoba ke uPitso Mesimane pha uKaizer Chiefs uzazithatha zonke zandebe ezipha kuPSL. iKaizer Chiefs yodlala eAfrika. Ndithi untsho msasazi kwiCape Town Spurs ndifuna ke ngoku iwuphumelele lo mdlalo izawudlala neMaritzburg ukwenzela into yobana iMaritzburg ndifuna ihle ehlathini msasazi. Okay, pha kwiMaritzburg mna ndibona iMaritzburg ibuya kwiDStv Premiership. Pha kubaqeqeshi ndibona uRoland Mukwena eyithatha la ndawo. Akona kona iCape Town Spurs ndiyabawela into bebuye nakanjani yona ndiyinqwenelayo into basixushe naye apha iCape Town Spurs. Mna msakazi nginqonela kubuye yona iMaritzburg. Uyabona iMaritzburg ayibuye eHarry Gwala kusenabhola. eKapa basenawo amathimi akhona eKapa bame kancane. Na iCape Town Spurs ingasiphinde ibuyele kwileague. Oyena mqeqeshi ugqwesileyo ndimnqwenela uba makayiwine le ndebe ngumqeqeshi weOrlando Pirates usebenzile labawo ukuza neendebe ezimbini ngesizini enye. Iminqweno yam msasazi wam ukuba kungabuya iCape Town Spurs pha kwiDStv Premiership. Iminqweno yam sasazikeleyo. Roland Mukwena ndiyambona eliwina eliwonga eli ngoba limfanele umfana osebenze kakhulu ngokuzinikela ebonakala balelo yenzayo uyayithanda kwaye uyayiphila ngaphakathi egazini. Imidlalo yama-playoff iyayibe nzima kakhulu kodwa ke ngokwami bengifisa ukuthi iMaritzburg iphinde ibuyele ku-DStv Premiership kodwa ke ngiyathemba ukuthi izokwazi ukwenza lokho njengoba iyona futhi ine-experience yokudlala pha ku-DStv Premiership. Angiyibongele iCape Town Spurs idlala ibhola elihle kakhulu noma kungikhalisa nje lokhu ukuthi amateam adlala ama-playoff ngoba amateam aku-PSL ngaba ama-out2 ehlela phansi obhuqwini bese kuthi lawo amabili akhuphuke. Hayi mina into engiyifisayo nje ngikhalela ukuthi kubuye iMaritzburg okuyiqembu la KZN. Laba abanye nje noma bangadliwa sebayozama ngonyaka ozayo. Kalendlela wangokuhlwanje senikhumbuza zangomso sizanoxa bethu ngesizulu kamnandi.